lam sugo hai no hai ani tikrang tv channel light on na puilano jeta trending topic soli to mane abono no sadai klayo norok video no puilan simi paya sujaran nai tongli tamni hinba খুব important kok norok jara miss sungi thamona abon bagai channel no je subscribe dia anke subscribe riwinari tamni hinba mo hai video kata kal thakino nongora notification chogni ja fighting ke first ek number trending topic abono soli tongo যেটা তবে দিল্লি यात्रा হনি থামনে দা ডেভিড এবা স্যার ডেভিড মুরাদ সিং নি তৈদুল মাবাই তাবো আজ পর্যন্ত আগরতলা নি সিমি হিমি থাঙ্গানি আম্বাসা পারংখা নাইদি aboni region kaisano bo video bari bar samani nara gonogi makana main kok to abo haino sung desukano chakri kotor eba neta মন্ত্রী phanongdi ekothai মন্ত্রী hini je tongna rusi jotono buini tola eba chakri jesukano nang ICS IS DM abo hai phana khaitongdi nang buini wadar sara nang kuno se khaimania borok jaga jaga onrok social media rogo lugi na mangkhana borok jaga jaga ang bangladesh hini kosi tong phanche bono rwkhlai ni chini sago phanche gre chini administrative power bokre sing bahige borok rwkhlai nai borok sawi mani chini hori tong phana che sing kuno khaimania ek samoy ang nukha chini MLA no Khoroksa angbo ekjon Bangladesh ni phaioi ni ko simani abo to norok bo lugi mangkhana abo hai video mangle ko ngana horka norok bo lugi mangkhana abo hai no sing tamo khainai sing despano kodor khaji sing bui tolano sangma khainai borok ni yasi kong sana no sana thangke sini IAS officer IPS officer bong ni yasi kong sali lagmana no borok no tai jawab dui maya hai ang jang sing tamani hinba sing bui tolawo sing buskang ni first 2026 ni delimitation no যদি ন চিনি তাবক 30% টং টং মানে 30% যদি 10% ni combo পাইগাঙ্গে চিনি থিনাং বরং নাই নাকি চিনি বুসাবু বতনি বাগে जों যে আজই ক্লাংমানি जों যে borong ni bagai जों जे saya nungya kare borong ni thinang ni bagai ni wan chugoi je samung tanggei borong no ku kaham dui tala tin tala pas tala building tanggei borong klangmani oboni ni busabu tirok mane masano abono wanchita glayo te kaisa kok abono sanam jongo jara bad comment ang kabang mano nugui tongo jotoni video ni tola comment no khlok angkane kabang ma bad comment obongkha MLA sana bagwi po MD sana bagwi po akong nang bari bar bang mano masaka je jara sinai rok norok nang kaisa abono sanam jongo nung nijini busabutoi nijini hok nijini nok nijini borok no nung sakang thamo gare bunyo sana ni saka buile nok nukung thamok mani porase nung jatini samung khai abono na ang sanam tunga nung se jatini samung khai mi angke nungle buini khaima jaga nungle tamo satai ba nung 1 kilometer 2 kilometer himite nung do phane bagi samung khai ne kina na eba nung alada opposition party wa asukja na bhok khaisani bagi nung sanani maya nini sit kamana kirjang ni bagai abo haide wancuk bi je khainai khai tong to de sati phano andolon khaini ni kabang ma line tong andolon khaini ni kabang ma line ni bisingtwi andolon khaimano ganni je himpro borok 1300 kilometer hai himka tabok sini sar david pura 25 kilometer hai himnai abo sini tiprani laibu mau kaisa sijang na bile barat সংবিধান laibu mau kaisa sijang na bile obo 25 kilometer thangai jodi dillio thangai jantor madra thangai triprani kathar ha aro trangnai obo kaisa laibu mano nang jodi no nang tripura sani bagai nang wansung na tongkai tripura sani bagai tam wansuk mani tongnai nini busa butui ni bagai jodi no nang nini khatijak tongkai nang rinani hini tongkai abo nang soi de saimang kana nang nin busabutni ya phari klangnai hinai ola nini borok 10% ni jodi komui thake nang nini sathai sekjak sinai nini busabutui nini buskango rep khaijak sinai nang aprukai na ang mutai pati khayo ang ksak khayo ang kufur khayo ni nang yori yok no nin talkawa sijak de tongna e obon bagina ang sanam chung
te kaisa main reason abono 2 number sini sar Ranjit bonobang play play hamaya pharo tamoni hinba bobo kaisa line tv ni bo kaisa line tv bobo nini tripura sani bagino bobo andolon phaitong bo naidi buini joto desono motamuti foreigner Bangladesh Rohingya rokno rwkhlai bekya tripura o 1% pano rwkhlai jagya ko 2 jona no pushback khaigya angke 5 jona hapayo abono nangla no hor 3 jona no romui roh angke te 4 jona hapayo aje romui roh jangobo kuto thangone rihangi thangmayo nangla aspondo nang kono jaga no nukha nang back thai roh jangmani abono no nang bohok ni bagi nang party desokon khaidi nang ni party o asugi nang siring be tongne nang jodi samung khaimi angke samung khainai ni tolawo padata khaidi tolawo komenta khaidi abo hisitra sitra komenta khaidi nang jodi no nini bok khaise ni bagi nini party no hamjagongke nang party ono hamjagi tong nang buini hainai rongno nang bukha duku tapnangdi plus buino hang taklaidi hingke phaidi asukno tini bai kok salai te topic hamyano nukpro salai firnai khulumka asukno norok channel subscribe